Hello, nan dam hna maw? Atu zan zong kan rak chuak ṭhan. Ka han ka pa zong Pathian nih damnak pek le Pathian cungah kan i lawm. Hi tuzan zong Bible cawnnak kan rak thawk ṭhan lai i nizan kha Exodus dar thum tiang kan lim i tuni hin dar linak kan tuah lai, kan cawng lai. Cu zong ah comment in biahel awk a ngeimi nan um ahcun biahalnak rak tuah khawh si lai i cawnnak kan dih bak in ka hin ka pa sinah kan hal piak te hna la ti kha mipi nan sinah van theihter ta hna kan duh. Le ka hin keimah nih kan hramthok Bible ka van rel lai i ka hin ka pa nih thla kan campiak lai. Cucun amah nih cawnpiaknak chungah kan kalpi te ko lai. I Exodus dal linak kha ka van rel lai. Moses nih cun a leh i, Israel mi nih an ka zumh lo i an ka chim i ka chimmi an ngaih duh lo i Bawipa cu na sinah a lang pek lai lo an ka ti ah tah zeitindah ka tuah lai a ti. Bawipa nih cun naa putmi kha zeidah a si a ti. Moses nih ṭhengṭhunh tiah a leh. Atu cu kan ka pa nih kan hramthawknak thla kan campiak lai i cucun cawnpiaknak chungah van kan luhpi colh te ko lai. Thla ka cam lai. Hallelujah. A thianghlim kan dawtu Jehovah kan Pa kan i lawm tuk. Le le van a rawh hmanh i a hmun ding a simi na bia cawng ṭhan dingin hmun le caan na kan pek ṭha caah kan i lawm i online hmang in hi na bia a ngaitu vialte cungah na bia i thluachuahnak hi tlung seh law hi leicung an nunnak le an khualtlawnnak ah na bia he kalzia a thiammi an si khawh nakhnga thluachuahnak neitu nangmah kut thianghlim ah i chanh bu tein hinak te na tho ṭhanmi Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. A sunglawi ngaingaimi i tonnak kan van nei ṭhan hna i chuahlannak timi Exodus tiah kan rak theihmi cauk kan hun zoh tikah nizan ah khan dal thum tiang kan phan i a sunglawi ngaingaimi a si. Le cuticun dal linak atu nai i a van rel dih kha kan hmu i Moses nih hin Pharaoh va ton lai hi a ngaih lah ngaingaimi si. Zeicah a sinin a zaam i Egypt mi a thah ruangah a zaam i Midian ram ah kum 40 a um si. Cucu Pharaoh va ton ṭhan dingmi cu i minung sinak hin a ngaih lah ngaingai. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun ṭih hlah, kaan umpi hrimhrim lai. Na kut ah zeidah um? A van ti i a tanglei a rel lomi ah khan kan van zoh tikah cun a ṭhiangṭhunh kha a van hlonh i rul ah aa cang colh. Kha bantuk khan Pathian nih a thil ti khawhnak kha a sinah a langhter. Khakha a langhter lo a si ahcun Moses nih hin Pharaoh va ton ṭhan lai le Egypt ah va kir ṭhan lai cu a duh hrimhrim lo. Le cuticun Pathian nih kha bantuk khuaruahharnak kha a van pek hnu ceu ah Moses nih hin ralṭhatnak kha a van ngei i caang hleiriatnak in kan zoh tikah cun a cung tlangpi ah study Bible ka tuahmi ahcun Egypt ah Moses a kal timi kha kan van hmuh colh. Le cuticun Egypt ah a va kal tikah Pharaoh nih eh Moses nih cun Pharaoh hmai ah khuaruahhar thil cu a van tuah taktak. Le cuticun dal nganak ah hin kan van hmuh colhmi cu i Pharaoh he biatak te i hmaiton i i tonnak an van ngeihnak kong le Moses zong nih khan. Pharaoh sinah fel le fiang tein Pathian nih a kawhnak chan le a miphun hna sal i a zuat cuahmahmi kha a luatter hrimhrim a herhnak kong ralṭha taktak in a chimhnak kong kha kan van hmu i cuticun dal nga a donghnak lei ah hin caang 22 a cung lei ah Study Bible ka i a tlangpi ka tarmi cu Israel khamhnak a fiang timi kha kan hmuhmi si. Israel khamhnak ding cu a fiang bak cang. Egypt sal in an luat khawhnak ding ca i khamhnak kha a fiannak kong kha kan van hmu i cuticun Moses hi Pathian nih a kawh lio ah hin atu le tu Moses nih a elmi pakhat cu biachim ka thiam lo ee. Kei cu ka holh hi a hak tuk biachim ka thiam lo a ti. Kan hnunglei ah Mizoram ah Trinity le Oneness debate an tuah i Trinity lei i a ummi pa kha Dr. PC Biak Siama ti si i kha pa kha Halkha zongah CEF nih General Conference pi kan neihnak ah kan rak sawmmi pa si. Hlasak thiam Lian Ding Pui te hna he kan rak sawmmi si i Halkha ah thawngṭha a chim lio ah Mizo holh in a chim i Lai holh in a lehpiak tuk si. Haka zongah khan Dr. PC Biak Siam hi biachim a thiam lo ning kha ka hmuh cang. Anih hi Pathian nih talent a pekmi cu a pahrang cu caṭial a si. Cauk a ṭial cangmi cu khuaruahhar taktak si. Bible le science timi a ṭialmi hrimhrim cu Mizoram vawlei a cul dihtu cauk si. A zeiti lei hmanh i van el awk le van soisel ding um lo hin ca hi a ṭial. Asinain bia a van chim ahcun a holh a hak i bia a chim kho. Cu ruangah cun kan hnunglei i an i debate zongah khan ka rak ngai ve ko i Halkha in. Kan ngaih lio ah ka chimmi cu ka pawng ummi hna ka chimhmi cu oh PC Biak Siam khi chawn khawh si seh law chawn ka duh tuk ee ka ti. Chawn awk ca a ṭha ṭung lo i. Ngaithiam mu. Chawn awk ṭha seh law chawn ka duh ngaingai. Le biachim a thiam lo. Cu bantukin Moses nih hin fiang tein ai hngalhmi cu siangpahrang Pharaoh hmai i biatak te va dir i biachim dingah hin biachim a thiam lo ning kha aa hngalh. Egypt ram fimnak vialte cu a cawng dih, a thiam dih. Asinain a thluak in kha fimnak thiamnak vialte kha cawng in thei in hngal hmanh sehlaw ka i van chim ding ah hin Moses hi a si kho lo ti kha kan hmu i cu ruangah cun dal ruk caang 20 le caang riat a cunglei ah khan kan hmuhmi cu Aaron cu Moses biachimtu a si timi te kha kan hmu. Le Pathian nih a kawhnak kha Moses nih a el lengmang tikah a donghnak ah Pathian nih Moses sinah a chimmi cu zeidah a si? Dal sarih caang khatnak kan ka van rel ta lai mu. Jehovah nih Moses sinah zohhmanh Pharaoh caah Pathian bantuk kan siter i na unau Aaron cu na profet a si lai. Nawl kan pekmi vialte kha na chim lai i na unau Aaron nih Faro kha a ram chungin Israel tefa chuahter dingin a chim lai. Tumhanu. Aaron kha biachim a rak thiam. Moses cu biachim a thiam lo. Cu ruangah cun Pathian nih Moses sinah na sin i ka chimmi bia hi Aaron kha na chimh lai i Aaron nih khan Faro sinah a chim lai. Cucaah cun Aaron cu na profet a si lai. A sullam cu na aiawh in bia a chimtu a si lai ti kha kan hmuh. Hika in kan cawnmi thil pakhat cu Pathian nih minung hi pahrang a kan pek cio. Talent kan nei. Kan talent a si lomi ṭuanter i timh hi palnak ngaingai si. Cucaah cun Pathian nih a kan pekmi talent i hngalhfian i cu lam in Bawipa rian kan ṭuan hi a biapi tuk. Efesa dal li ah khan kawhhran timi Khrihfabu kha a ṭhan khawh nakhnga ding caah rianṭuantu kha phun nga a chim. Pakhatnak ah lamkaltu, pahnihnak ah prophet, a pathumnak ah evangelist, a palinak ah pastor, a panganak ah cawnpiaktu kha. Cuticun Pathian nih hi vawlei ah Khrihfabu kan timi kawhhran a dirhmi chungah rianṭuantu zong hi anmah le an pahrang an talent bantuk a chia. Atu tiang Laimi nih kan lung a pian lomi pakhat cu pastor le evangelist kong hi si. Cun kanmah Laimi mipi hmanh si loin pastor a simi le evangelist a simi zong nih hin kan lung a piang deuh rua lo tiah ka ruah. Bianabia kei hi evangelist ka si ka hngalh caah zarhpi zing ah phungchim caan an ka pek tik zeitik hmanh ka eh ka ti bal ka chim bal lo. Zeicah kei cu evangelist ka si caah zarhpi zing ah phungchim ding ka si lo. Zarhpi zing i phung a chimtu ding cu pastor si. Pastor timi cu tukhal a si. Tukhal nih a turun kha thlarau lei rawl a pek caan cu zarhpi zing si. Cu kei cu evangelist ka si i tukhal pastor ka si lo. Cu caan ka pe lo ka ti tikah an khuaruah kan pahrang Pathian nih a kan pekmi hngalh a hau. Cuka ka chim tawnmi kei cu Pathian nih evangelist ka si ca thawngṭha chim hi ka rian a si. I kan chim caan a um i Pathian nih caan a kan pek ahcun mu a zarh zarh in a thla thla in kan pek. Atu zong hi Malaysia ah CCF ah zan 16 phungchim ding ka si. Zan zan kha a zan nganak cu kan phan. Zan 11 tang ri. Evangelist ka si caah Pathian nih a ka pekmi ka pahrang hi ka hngalh. Cu bantukin atu zong ah hin mi tampi nih evangelist dingah Pathian nih a kawhmi le pastor dingah a kawhmi khi kan thleidang kho hna. Anmah zong nih an i hngal lo. Cheukhat evangelist cu zarhpi zing i caan an man pek ah hin chikkhat te an i awt ko. Kha zong kha an palh ngai ngai ka ti kei cu. Evangelist nih zarhpi zing ah phungsim phung si lo. Kan nih cu Pathian nih chim caan a kan pek ahcun a zarh zarh a thla thla in kan pek. Zarhpi zing cu tukhal a simi pastor nih a turun rawl a pek caan a si. Pathian nih a kan pekmi kan talent, kan pahrang hi kan theih a herh ning kha tuzing i kan van cawnmi Exodus dal ruk chungah hin fel tein kan hmuh i Pathian nih Moses a kawh tikah Moses nih kei cu ee biachim ka thiam lo. Na miphun chin zong a bia ka chim kho lai lo. Faro sin zong a bia ka chim kho lai lo. Leichum ka tan ka si, biachim ka thiam lo ee a ti tikah a donghnak ah Pathian nih Moses sin a chimmi cu zohhmanh na unaupa Aaron um. Aaron khi na caah prophet si lai. Na sin a bia ka chimmi hi Aaron na chimh lai i anih nih Faro sin zong a chimh lai, mi Israel mi zapi sin zong a chim lai. Ka na aiawh in biachimtu si lai. A um tu nangmah bawmtu a si lai. Vawlei cungah Christian vialte nih hruaitu lian ngan bik kan timi pa Moses zong hi tlinlonak a rak ngei i a tlinlonak zawnte kha bawmtu Pathian nih a pek. Minung hi mu a kap kip in tlin dih tlin dih phung a si lo. Asinain kan tlinlonak zawn te ah hin Pathian nih bawmtu a kan pek. Cucaah Moses a tlinlonak zawn te ah Pathian nih bawmtu a van pekmi hi khuaruahhar ngaingai a si ti kha kan hmuh i Moses aiawh in bia a chimtu ding Pathian nih a pek. Biachim a thiam lo caah. Kha zong kha hika ah fel tein hmailei ah nikhat hnu nikhat Bawipa ram caah kar kan hlannak kan ti khawh tawk ten Bawipa ram caah rian kan ṭuannak zong ah hin Pathian nih a ka pekmi talent hi zeidah a si timi hi kan i hngalh i kanmah pahrang te ah kal kan i tim i kan tuah khawh lomi kan pahrang a si lomi cu tuah zong i tim lo ding. Khakha fel tein hika zawn ah hin kan van hmuhmi a si i cuticun hi dal sarih chung kan van phak lio ah hin kan van hmuhmi cu caang 14nak a cunglei ah khan Bible hi a version timi lehning aidan bantukin a tlangtar an chiahmi zong hi ai dang cio i ai lo cio lo i a caancaan ai lo nain ai lawh lonak a tam deuh. Dal 14 sorry dal sarih caang 14 cungah khan tlangtar ka chiahmi. Hi Saturday Bible i tlangtar ka hmanmi hi John MacArthur Study Bible kha kaa zohchunhmi si. A ṭha tuk ka ti caah mah kha tlangtar kong ah kaa zohchunhmi kha si. Le cuka ah tlang ka tarmi cu hmasa bik dantatnak kha Faro nih a lungthin kha a ṭhawnter i kha a lungthin a ṭhawntermi kha a nem khawh nakhnga ding caah Pathian nih dantatnak phunhra Izipt ram ah a langhter. A fak taktakmi dantatnak phunhra a langhter. Kha phunhra lakah a phunkhatnak hi ṭha tein kan zoh kan theih a herh ngaingaimi si. Le mah cucu zeidah a si tiah cun ti kha thi ah a cang. Thil chio lo, Izipt ram i dantatnak hremnak a tlungmi pahra lakah a pakhatnak cu ti kha thisen ah a cang. Mah hihi nawlbia kan timi aiawhtu Thawngṭha Johan ah khan nawlbia cu Moses hmang in pek a si. Zaangfahnak cu Jesuh Khrih in a rak chuak. Nawlbia cu Moses hmang in pek a si. Moses hi nawlbia aiawhtu Pathian nih nawlbia cu Moses hmang na pek ti nawlbia aiawhtu cu Moses a si. Nawlbia aiawhtu pa Moses nih Izipt ram i dantatnak pahra Pathian nih a tluntermi lakah a pakhatnak cu ti kha thi ah a cang, thisen ah a cang. Kha biangaitu hna bia kan hal hna lai. Bible study si caah. Zaangfahnak aiawhtu a simi Jesuh nih khuaruahharnak tampi a tuahmi lakah a pakhatnak kha zeidah a si? Ti kha mitsur zu ah a thlen. Oh, kha nan thei kha a va ṭhat khawh ning cu mu. Nawlbia, biakam hlun nawlbia aiawhtu pa Moses nih hmaisa bik ah Izipt ram ah khuaruahhar thil a tluntermi dantatnak cu ti kha thisen ah a cang. Thisen cu zei hmelchunhnak? Ka let u. Thisen cu zei hmelchunhnak? Khrih thisen hmelchunhnak si maw? Si maw? Thisen cu leng i a chuah tikah khin kan hmuh tikah khin zeidah a langhter? Taksa chung i a ummi thisen cu kan hmu kho lo i leng i a van chuah tikah khan kan hmuh. Taksa chung i a ummi thisen kha leng i a chuah tikah cun zei thil dah cang ko? Fahnak. Fahnak te si ko. Fahnak lawng si lo. Cu fahnak nih cun teh a donghnak ah zeidah chuahpi? Ngaihthiamnak. A thisen tam tuk in a chuakmi khi zeitin an um tawn? An thi. An thi. An thi. Cucaah thisen timi cu thihnak. Nawlbia hi thihnak. Biakam hlun nawlbia hi thihnak si. Cucaah pei hi atu chuahlannak hi kan van cawng lengmang kan van cawng lengmang lai i dal 20 hrawng kan phak tikah nawlbia pahra tiah an rak ti i an palh deuh. Nawlbia si lo, nawlpek ti ding si. Mirang nih Ten Commandments an ti caah commandment cu nawlpek si. Mirang nih law an timi tu cu nawlbia si. Law cu 613 si. Nawlpek cu pahra lawng si. Cucaah nawlbia pahra ti ding a si lo, nawlpek pahra ti ding a si. Khakha a leh ning hmaan a si. Kan Lai Bible thiang an rak leh ahhin kan pale nih nawlbia le nawlpek hi an rak thleidang lo i hmunkhat ah an rak leh sual. Cucaah Bible ka leh lio ah hin ka palh sual lai ti ka phan bikmi pakhat cu nawlpek le nawlbia zeitik hmanh ah palh lo dingin ṭha tein ka zoh i nawlpek timi command, law timi nawlbia silo phungbia ti zong ti kha kha fonh ding si lo. Nawlpek pahra Sinai tlang ah Moses nih a lak i a rak ṭum ni ah khan zeidah cang? Kan phak rih lomi si nain kan hal chung hna. Nawlpek pahra a chuah ni ah khan zei thil dah cang? Dohnak. Ha? I dohnak a chuak. I dohnak a chuak ee. Ani ai doh lawng ma si? An i that. Zeizat dan than ha? Ah, quantity cu ka thei lo, tampi an thi. A si te. A si tak. Kha kha cu na theih lo zongah a poi hrimhrim lo. An i that ti na theihmi kha cu a ṭha tuk. Asinain an thah a zat zong kha Bible nih a chim. Nawlpek pahra a chuah ni ah khan Moses nih Israel miphun 12 kha a auh hna i Bawipa lei ah ka ṭang lai a timi cu ka sinah ra u a ti a auh hna i miphun 12 lakah miphun pakhat lawng nih an panh i Moses kha cu miphun pakhat a pantu cu kan cawn lengmang lai kan hmuh te lai i Levi miphun an si. Cu ruangah Leviticus timi hna khi mu a sullam kan hngalh lo khi a poi taktak. Kan pale nih nih ziah an rak leh lo ka ti lengmang cu atu hin khi cu ka leh ti. Genesis zong hramthoknak, Exodus zong chuahlannak, Number zong milurelnak, Leviticus zong tlangbawi sinak. Zeicah miphun 12 lakah Levi miphun lawng nih tlang i Moses kha an pan i Moses nih zeidah hi hna nan vainam i lak ulaw milem hmai ah a lam hi that hna u tiah a thahter hna i cu ni ah mi thong thum an thah ti si te Bible nih. Kha philh hlah u. I cinken zungzal u. Nawlbia, nawlpek a chuah ni ah minung zeizat dah a thi? Ka let u, ka let u. Minung zeizat dah thi? Thong thum. Thong thum. Asia zaangfahnak an phuan ni ah Pentecost ni ah zaangfahnak thawngṭha bia an phuan tikah minung zeizat dah a nung? Thong thum a si thong a dek. Thong thum ṭhiamṭhiam. Kha Bible cawn a ṭhat ning cu mu. Nawlbia a chuah ni ah nawlpek a chuah ni ah mi thong thum an thi. Zaangfahnak an phuan ni ah mi thong thum an nung. Nawlbia hi thihnak si. Cucaah nawlbia aiawhtu pa Moses nih Egypt ram ah dantatnak khuaruahhar thil pahra lakah a pakhatnak a tuahmi cu ti kha thi ah ai cang. Cu nih a langhtermi cu thisen cu thihnak. Nawlbia aiawhtu pa Moses nih khuaruahharnak hmaisa bik a tuahmi cu ti kha thisen ah a canter. Zaangfahnak aiawhtu pa Jesuh nih khuaruahharnak thil tampi a tuahmi lakah a pakhatnak cu ti kha mitsur hang ah a canter. Cu nih cun zeidah a langhter? Mitsur hang cu Kanaan ram ah Pathian miphun hna nifatin an an taksa nunnak bawmtu ṭha bik si. An taksa nunnak le mitsur hang kha zeitin hmanh ai ṭhen kho. Jesuh na keimah cu mitsur ruang taktak ka si a rak timi hna kha lei taksa ah an nunnak le mitsur ṭhen khawh si lo i Jesuh cu mitsur ruang taktak a si i zungzal nunnak a si. Cucaah mitsur hang nih cun nunnak a langhter i thisen nih cun thihnak a langhter i Moses nih thisen o ti kha thisen ah a canter lio ah Jesuh nih ti kha mitsur hang a canter. Hi Bible hna hi mu nan theih fian ahcun nan caah hmailei a ṭha ngai. Cucaah hi Bible study kan tuahmi, kan cawnmi hi sullam a nei taktak. Egypt ram ah kha bantukin thil a cangmi hna kha e tlawmpal te dal ruk ah khan ka van kir ta lai i kir ta ka ka duh ngaimi. Zeicahtiah dal thum zongah khan a um nain chimnak caan dal ruk kan phak tikah a um te lai ka ti caah Dal ruk kha ka van kir hnawh ta lai hi. Dal ruk caang hnih caang thum kha zaangfahnak tein van ka rel piak ta hnik u Lai Bible thiang kha. Dal ruk caang hnih caang thum. Pathian nih Moses cu a chawnh i, Keimah cu Bawipa ka si. Abraham le Isak le Jakob sinah Lianngan Bik Pathian in ka rak lang. Annih sinah khan ka min in ka rak i langh lo. Ka min cu Bawipa a si. A ṭha tuk kha. Pathian min cu zei? Bawipa. Si ti. Bawipa ti. Lai Lai Bible tial ning si e. Si e, Lai Bible si e. Asia Bawipa kan timi hna khi vawlei cungah kan minung hawi bawi tampi an um i Bawipa kan timi paoh khi an min a si maw? Si lo. An min a si lo cun zeidah a si? An sinak. Si e, an min a si lo, an sinak tu si. Vawlei cungah bawi vialte nih min an nei dih. Bianabia ah Chin Pyine ah Chief Minister cu kan hnunglei chan ah khan Lian Luai si. A min kha Lian Luai si. Lian Luai cu a zung ah va kal si law Bawipa kan ti bak lai. Lian Luai ti phung si lo. Bawipa kan ti ko lai. Zeicah? Bawipa ti cu a sinak si. Laitlang ah bawi bik a si cu te. Chief Minister. Bawipa ti kha a palh hrimhrim lo. A sinak si. Asinain Bawipa ka ti tikah a min in ka ko lo. A min cu Lian Luai si. Ah. Cucu hi Bible a cawngtu nih hin fel tein hmailei ah theih i zuam u. Nu. Tuzing ah khan Facebook ah Facebook i page a neitu hna hi an pawcawmnak cu si ko mu an rawl bel. Cheukhat cu an rawl bel si ko. Ah, catial zong an thiam ngaingai. Lian Rum nih rualuk cu a ning a zak te lai. Zeicahtiah Pathian min kha Jehovah a timi a ning a zak te lai tiah a ti. Rualuk nih a let ngam hnga maw tiah Facebook ah ca an ṭialmi ka hmuh i. Si Ka ning a zah ding a si ahcun keimah hlan ah a ning a zaktu ding an um i. Cucu hodah an si tiah vawlei pumpuluk nih kan hmanmi Bible a chuahtu Bible Society kha an ning a zak hmasa lai i atu hna an ning a zah cun ka zak ve ko lai te. Asinain Bible Society kha an ning a zah lo ahcun ka ning cu zak naisai hlah. Zeitik hmanh ah a zak lai lo. Mu. Zeicah? Pathian amah hrimhrim nih pei ka min cu Jehovah a si tiah a ti cu. Mah hi Baibal a voi lio. Pathian nak nih amah nih ka min cu ka timi amah Pathian bia si ka min cu Jehovah a si timi hi Bible ah hin voi li a um. Le cu voi li lakah a voi khatnak cu kan kaltak ciami dal thum ah khan um. Van zoh ta law dal thum ah khan van kir ta seh zaangfahnak tein. Caang 15 kha van rel hnek Lai Bible thiang ah Bawipa a ti ṭhan ko lai ka zong ah khan. Van rel law zaangfahnak tein. Dal thum caang 15. Eh, ka pa Exodus ama. Oh, Exodus me te. Exodus me kan cawn cu, kan cawn lio pi si. Tal thum cang hlei nga kha. Cun Pathian nih Moses cu a thawh ṭhan i, Israel mi cu Bawipa, nan pupa hna i an Pathian, Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian nih khan nan sinah a ka thlah, tiah na chimh hna lai. Hihi a zungzal in ka min a si lai, a si hi tihin hmailei chan vialte nih an kan auh, an ka auh lai. Oh, kha. Kha kha na van relmi kha a ṭha ko nain keimah nih ka ṭialmi ka van rel ve lai mu. Cu hlei ah Pathian nih Moses sinah nangmah nih Israel tefa hna sinah Jehovah khawma um lai. An hringtu hna Pathian, Abraham Pathian, Isak Pathian le Jakob Pathian nih nan sinah a ka thlah. Hihi zungzal i ka min cu a si i chan vialte ah keimah philh lonak si. Pathian nih zungzal caah ka min a si a timi cu Jehovah a si. Cucaah cun dal ruk i kan van relmi kha dal ruk caang thum ah Abraham, Isak le Jakob sinah khan zeizong tuah kho Pathian in kaa lang i ka min Jehovah tu cun an sinah kaa hngalhter rih lo. Pathian nih Abraham sinah a min a chim lo. A fapa Isak sin zong a min a chim lo. A fapa chin Jakob sin zong a min a chim lo. Zeizong tuah kho Pathian a sinak to a langhter a sinak kha. Asinain Moses sin lawnglawng ah hin Pathian nih a min kha a langhter. Cucu Jehovah a si. Ziah, cu Jehovah simi cu zei ruang dah Lai Bible thiang ah khan Bawipa a ti. Kha kha nan thei maw? A ti chan kha nan thei maw? Bible cawngtu hna a ngaitu hna nan thei maw? Zei ruang ah dah Jehovah amah Pathian nih ka min cu Jehovah a si a ti nain Lai Bible thiang ah zei ruang ah dah Bawipa ti a ti? A chan nan thei maw? Min fak au an duh lo le si ko la. Ha? Min fak au an ngam lo le si ko la. A si men lai te. Zei ruang ah dah an ngam hna lo? An ngam lonak a chan a um lai. Na chimmi kha i hrom ding bak si. Kan pale cu an min in fak ding a hau ni na. Kan kawh bal te. Vawlei cung i kan pale zong an min in kan kawh bal lo ka pa kan ti ko i. Asinain mi nih na pa min cu ahodah si tiah an kan hal ahcun ka pa kan ti hnga maw? Kan ti hnga maw ka let ko ka pa kan ti hnga maw mi nih na pa min ahodah si an ti tikah teh ka pa kan ti hnga maw? Ti hlah. Ti hlah. An min bak kha kan chim lai. Ka pa kan timi nih min a nei. Pathian khi ka pa kan ti le Bawipa kan ti zongah kan palh lo. Kan pa si thlarau lei ah Bawipa zong a si lei le van a bawipi ka si kan palh lo. Asinain ka pa Bawipa kan timi nih khin min a nei. A min cu Jehovah a si. Cucu zei ruangah dah Bawipa timi ah aa rak khen timi kha theih hi a herh taktak. Bible hi a sining te thei ha a herh. Cucaah kan cawn cuahmah mi Exodus dal 20 caang sarihnak te kha van rel hnik u. Dal 20 caang sarihnak. Bawipa nan Pathian min cu ningcang loin hmang hlah u. Ningcang loin ka min a hmangmi cu dan ka tat hna lai. Ah. Nawl pek pahra lakah a pathumnak bak a simi ahcun lungtlap bak a ṭialmi Pathian nih a ṭialmi si mah hi nawlpek pahra timi a pathumnak ah Jehovah na Pathian min cu a sawsawh in na hmang lai lo. Zeitintiah a sawsawh in a min a hmangtu hna cu Jehovah nih sual phawt loin a chuahter bal hna lo. Cucaah Pathian min Jehovah hi a sawsawh in na hmang hrimhrim lai lo timi kha nawlpek pahra lakah a pathumnak si. A ngaingai ti ahcun Pathian hi hmang hrimhrim lo a ti lo. Ka min i chim hrimhrim lo a ti hrimhrim lo. A sawsawh in hmang hlah u a ti. Capo aw sawn men ah Pathian min i chim hlah u tinak si. A taktak in hmang hlah u a ti lo. Mah hi nawlpek pahra lakah pathumnak hi mu Judah mi nih an rel lengmang tikah ee kan Pathian min chim hi sual phawtnak pe si hi ti kha an ruah cang. Cu ruangah a sawsawh in mang hlo timi kha a taktak zong in hman an ngamh ti lo. Pathian min chim hrimhrim kha an ngamh ti lo. Yahweh timi anmah Judah holh in mu Yahweh timi kha a chim an ngamh ti lo i cu ruangah cun a min i chim loin lei le van ah bawi bik a sinak kawhnak an hman i anmah Hebrew Judah holh in Adonai an ti. Kha. Adonai ti cu Laitlang ah Chief Minister a zung i kan kal tikah Bawipa kan ti bantuk bak khi si cang ai. Pathian lei le van ah bawi bik cu Bawipa tiah Judah mi nih Adonai ti an rak kawh. A min chim kha an ngamh ti lo. Cu ruangah cun Jehovah timi aiawh kha anmah Hebrew holh in Adonai an rak ti i cucu Mirang nih a sining tein an van leh i Lord an ti. Khakha Mirang Bible kha Laica nih a sining tein a van leh ve ṭhan tikah Bawipa ti asinain chinchiah u mu. Biakam hlun i Bawipa timi vialte khi cafang ngan lawng te si dih lai. Kha cafang ngan kha chinchiah u. Cafang hme Bawipa he ai lo hrimhrim lo. Cucaah cun a dihlak in cafang ngan, B zong cafang ngan, A zong cafang, W zong cafang ngan, I zong cafang ngan, P zong cafang ngan, A zong cafang ngan si lai. Kha kha zeidah zei ruangah cafang ngan lawng ten tuah? Pathian min ai awh tuah an rak thlenmi a si caah cafang ngan lawng tein an rak Mah khakha vawleicung i Baibal vialte lakah a hram thoknak cem a rak simi ahcun Yahweh ti a rak si. Cucu Pathian min bak si. Pathian nih ka min zungzal ca ka min a timi Yahweh a si. Cu Yahweh cu a chim an ngamh lo ruangah Judah mi nih Adonai tiah an thlenmi si. Thlen chommi si. Cucaah Bawipa timi vialte hi biakam le Bawipa cafang ngan vialte hi Yahweh min chim an ngamh lo ruang i an thlenmi si. Cucu fel tein keimah zong nih ka theih ve caah Bible ka lehnak ah hin a original mak kha ka hman dih cang lai ka ti. Cafang ngan in Bawipa timi vialte kha Jehovah in a dihlak in ka thlen. Keimah lawng ka si lo. Falam Bible a lettu Dr. Sui Lian Mang zong nih a dihlak in a thlen. Atu hi a pathumnak ah Siahoi Cung Tum nih a lehmi Bible zong a rauh hlan ah biakam hlun a chuak cang lai, biakam thar cu chuahnak sau cang. Biakam hlun a rak chuak lai i cuka zong a sa hoi cung tum nih a dihlak in Jehovah a ti dih ve cang. Zei ruangah cucu a hrampi bak a rak si. Khakha tuzing ah Bible cawngtu vialte philh hrimhrim hlah u. Cun mah cu thil a fehtertu pakhat ka chim lai. Laitlang ah missionary Carson le Laura an rak phak tikah an bia a ngai i zumtu ah ai cangmi hna kha Carson le Laura nih thlacam an cawnpiaknak ah Jehovah Pathian nan ti lai an ti hna ruangah mu Reverend Sang Fen te hna Reverend Van Lo te hna mu kha hna phoih nih khan thla an cam tik paoh ah Jehovah Pathian tiah an ti i keimah ka pa le chan tiangin Jehovah Pathian an ti dih. Asinain cucu zei ruangah dah Laimi nih Jehovah timi kha hmang ti loin Bawipa tiah kan thlen ti ahcun kan Lai Bible thiang a rak chuah tikah kha Jehovah timi kha Bawipa tiin an thlen caah Lai Bible thiang ning bakin atu ah Bawipa Pathian, Bawipa Pathian kan ti. Pathian kan ti lo hmanh ah Bawipa, Bawipa tiah thla kan cam lengmang kan chimmi hi kan Lai Bible thiang a chuah hnuah kan hmanmi biafang a si. Lai Bible thiang a chuah hlan paoh ahcun Bawipa Pathian an ti bal lo. Jehovah Pathian an ti zungzal. Khakha fel tein thei u. Cu ruangah kha hi Bible a cawngmi vialte nih tuzan ri nanmah cu tuzan si mu kanmah tuzing tuzan ri bakin thla na cam tikah Jehovah Pathian ti zong hi hman hram thok u law ka duh ngaingai. Zeicah Laimi hi Pathian min ah kan tlau. Kan tlau taktak. Cucaah Facebook ah ca ka ṭialmi kha nan rel cang, nan rel ko lai. Muslim hna khi mu na Pathian min ahodah si tiah va hal law minute pakhat cu chim lo in mu second panga zong an i ruat lai lo. A hme a ngakchia bik in tar bik tiang in Muslim cu na Pathian aho tiah ti a Pathian min cu Allah si an ti sawh lai. Allah si an ti. Kawlram ah Buddha ba da bia mi pawl khi na Pathian min cu ahodah si tiah na hal ahcun an i ruat hrimhrim lai lo. Ka Pathian min cu Gautama si an ti ko lai. India ram ah Hindu pawl khi na Pathian min cu ahodah si tiah va hal law an i ruat hrimhrim lai lo. Ka Pathian min cu Baramin a si an ti sawh ko lai. Japan ram ah na Pathian min cu ahodah si na ti Shinto an ti sawh ko lai. An Pathian min ah an tlau bal lo. Asinain Khrihfa cu na Pathian min ahodah si tiah hal law Nang teh zeitin na leh lai? Atu hin na tlau cang bak lai. An i ruat cang Khrihfa cu. An Pathian min an tlau cang, an Pathian min an thei ti lo. Cucaah kan hnunglei te i Trinity le Oneness pawl debate an tuah ah khan Trinity lei kam a ummi hna nih kan Pathian nih min a nei lo nan ti cu anmah zong an tlau i zei ruang ah ti an tlau Pathian min ah an tlau a tawi Khrihfa tampi kha na Pathian min ahodah si an ti tikah ka Pathian min a nei lo Pathian a si ko nan ti khakha tlau si Pathian min ah an tlau cang zei ruangah kan Bible ruangah khan si Kan Bible ah Pathian min kha Bawipa tiin an rak khen ca si. Kha ruang kan tlau. Bawipa ti le min a si fawn lo. Cucaah cun kan Pathian min ah Laimi hi kan tlau cang i mah kha kha Satan nih caan rem ah a lak ciammam i UPC hna nih caan rem ah an lak i nan Pathian min hmanh nan thei lo an kan ti. Asilah na Pathian min cu ho kan ti lo UPC khi ka Pathian min cu Jesuh si an ti ko lai. annih zong khi double bakin Pathian min ah an tlau. Jesuh ti Pathian min a si hrimhrim lo. Pathian fapa min a si Jesuh cu. Kha Pathian fapa min kha Pathian min ah an ruah cang cu PC nih. Double in an tlau. Kan nih vialte Baptist vialte hi kan Pathian min ah kan tlau cang. Cucaah hi Exodus kan cawnmi hi tu zing ah dal thum zong ka van kir hnawh i dal ruk zong ka van kir hnawhmi hi a herh tuk ca si. Na Pathian min ah tlau bak hlah. Pathian nih ka min cu a timi hi Bible ah voi li a um i cu voi li lakah cun voi hnih cu atu i kan cawn liomi Exodus timi chuahlannak dal thum le dal ruk ah amah Pathian bak nih ka min cu Jehovah a si. Cucu zungzal ca in ka min a si a ti caah hmailei ah Pathian min ah tlau ti. Ka Pathian min cu Jehovah a si. Nihin ah Judah mi vialte, vawlei cung i Judah mi vialte khi va hal hna law, na Pathian min a hau? A ti lo. Yahweh an rak ti colh ko lai. An i ruat bak lai lo. Ka Pathian min cu Yahweh an ti ko lai. Cucu anmah Judah holh a si. Kha Yahweh timi kha Mirang holh in a awcawi an thlen i Jehovah an rak ti. Mah hi mu a awcawi thlenmi si a poi lo. Zeicah? Zei he dah kan tahchunh lai ti ahcun Laitlang ah inncung ah kan cihmi khi atu lio mu hlan lio ahcun di kan cih atu cu kan cihmi khi zeidah si Laimi nih zei kan ti inncung kan cihmi khi Van ka chim ta hnik u. Caan phio. Caan phio khi Lai holh a si maw? Si a si rua lo ka fiang lo. A si la Kawl nih zen ti. Caan phio sa ko la. Ka holh ka thiam lo ka thei lo. Kawl nih cun mu tan phiu an ti. Tan phiu timi si. Khakha Kawl nih tan phiu an timi kha Lai hna i a lut tikah tan timi zawn kha Lai hna ah caan in a lut. Phiu timi kha phiau in a lut. Cu ruangah tan phiu ti kha caan phiau an ti. A awcawi thlenmi si. A poi hrimhrim lo. Zeicah? Kawl nih tan phiu an timi cu Lai nih caan phio kan ti tikah a awcawi kan thlenmi si. Amah kha cu ai khat bak. Amah kha cu ai khat. Inn cung i kan cihmi kha cu ai khat bak. Kan chim ning belte kha a awcawi kan thlenmi si. Cu ruangah Judah mi nih Pathian min cu amah Pathian nih a chim ning te ah Yahweh ti kha a si. Cu Yahweh timi cu Mirang nih a awcawi an thlen i Jehovah an ti. Cucaah na Pathian min cu ho? Jehovah a si. Timi i ruat bak loin nihin ah chanthar Laimi Khrihfa nih fel tein kan theih a herh. Na Pathian min ahodah si? Jehovah. Kan ti khawh hi a biapi taktakmi a si caah ka van kir hnawhmi a si. Cucu tuzing ah hin philh lo tein hmailei caan ah philh hrimhrim hlah u. Kan Pathian min cu Jehovah a si. Mah hi minung nih an phuahmi zong a si lo. Amah Pathian bak nih ka min cu Jehovah a si ti hi a rak chimmi Moses sinah a rak chimmi a si. Abraham sinah cun ka min ka chim rih lo. A fapa Isak sin zong ka min ka chim lo. Isak fapa Jacob sin zong ka min ka chim rih lo. Atu nangmah sinah ka min ka chim cang. Ka min cu Jehovah a si i Cucu zungzal caah ka min a si ti kha tuzing ah hin fel le fiang tein hmailei caan ah thei u law mi zapi sin in nan chim lo hmanh ah mu nanmah lawng i thla nan cam tal ahcun Jehovah Pathian tiah Pathian khi ko u law kei zong hi kha ka thlacam hi nan thei ko lo maw? Jehovah Pathian ti loin thla ka cam bal ti lo. Fiang te ka hngalh hnu ahcun Jehovah Pathian tiin thla hi ka cam zungzal. Khakha tu zing caan ah fel tein kan theih hi a herh tuk caah dal sarih kan phan cang nain ka van kir hnawh i dal ruk ah dal ruk lawng si loin dal thum ah ka van kir hnawh i Pathian min cu Jehovah a si timi hi hi Exodus ah hin fel le fiang tein a um caah kha ka philh hlah usih law dantatnak voi hra lakah a voi khatnak tuzing ah kan phaknak kha zong kha philh hlah u. Moses cu nawlbia aiawhtu a si. Cucaah nawlbia aiawhtu nih khuaruahharnak dantatnak pahra lakah a pakhatnak a tuahmi cu ti kha thisen ah ai cang. Thisen timi cu thihnak hmelchunhnak a si. Zaangfahnak aiawhtu Jesuh nih a hmaisa bik i khuaruahhar a tuahmi cu ti kha mitsur hang ah a canter. Mitsur hang timi cu nunnak hmelchunhnak si. Thisen cu thihnak hmelchunhnak si. Mitsur hang timi cu nunnak hmelchunhnak si. Nawlbia a rak chuah ni ah minung thong thum an thi. An thah hna. Zaangfahnak an rak phuan ni ah Pentecost ni ah minung thong thum an nung ve. Cu hna zong cu chinchiah u. Bible nan cawn veve kan chinchiah u mu hmailei ah. Nawlbia chuah ni ah minung thong thum an thi. Zaangfahnak chuah ni ah minung thong thum an nung. Cu zong cun philh lo. Nisan ah kan cawnmi Pathian nih Moses a khawh lio ah khan zeiti na umnak kha hmun thiang a si a van ti hnu a zeiti Na kedan i phoih. Eh, nawlbia nih cun kedan phoih a fial. Fapa tlau pa kha a pa sin i a rak kir tikah a pa nih a rak rak zaangfah tuk i zeiti zeiti Khol law thil thleng ti. Zei a A thil thleng u ti. Thil thleng. Cu lawng maw? Cu lawng maw? Puai zong puai zong kha tuah piak hau ti. Cu lawng maw si? Cu lawng maw si zei na si ṭhan? A ke ah khan zei ti? Ke den den u ti. Oh, na van thei cang. Pathian nih Moses cu kedan phoih a fial i khakha nawlbia ai awhtu a si caah kedan phoih a fial i zaangfahnak caan ah cun fatlapa fapa tlau pa rak kir tikah Bible nih zei ti a ke ah kedan kha dan u. Nawlbia nih kedan phoih a fial i zaangfahnak nih cun kedan kha a dan. Bible hi ṭha tein cawn a hau mu. Kan cawn veve ka cun theih a hau mu. Pathian nih caan ṭha kan pek, kan peh cuahmah lai, kan cawk cuahmah lai i tuzing kan phaknak zong hi a ṭha. Zaangfah nawlbia le zaangfahnak hna hi Laimi tampi nih a ṭhen an thiam lo i nawlbia le zaangfahnak hi an fonh ruangah Lairam ah mi za ah 90 hrawng nih khamhnak a tlau. Khamhnak a tlau titu cu nawlbia le zaangfahnak aa fonh tu an si. An ṭhen kho ti lo i biakam hlun le biakam thar timi zong an hngal lo i an fonh cu. Cucun nan fonh kan fonh sual nak hnga lo tuzing kan cawn hi a ṭha tuk kan phaknak hi. Nawlbia biakam hlun aiawh ah Moses nih a hmaisa bik khuaruahhar a tuahmi cu ti kha thisen ah ai cang. Thihnak hmelchunhnak a si. Biakam thar aiawh ah Jesuh nih a hmaisa bik a khuaruahharnak tuahmi cu ti kha mitsur ah a canter. Nunnak hmelchunhnak. Kha hmanh nih khan mu bia tampi a chim. Bible sining hngalhnak kong ah a kan hruai. Ah, te khawmhmanselaw cu vial cun siseh law. Tuzing i kan cawnmi Pathian biatak hna hi a cawng a ngaitu hna nih fel tein kan theih kan i nunpi khawh nakhnga Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Amen. Kan i lawm ka pa. Ka lawm tuk. Ngaitu hna zong tampi nan van hlawk la. Keimah zong tuzan ah nizan zong ah khan thil thar tampi ka thei tuzan zong ah thil thar tampi ka thei chinchin. A hlawk ngai. A hlawk hringhran cucaah cun kan miphun ning piin kan i fian khawh nakhnga mipi sinah rak share cio u. Cucun kan hawinu kan hawipa zong kha rak sawm in rak ngeihter ve hna usih ti zong kha mipi nan sinah van in hal van in sawm hna ka duh. Cucun ka pa zong nih caan a kan pek ko caah biahel awk tete nan neihmi a um ahcun biahelnak zong kha tuah pah khawh a si ti kha nan sinah van theihter ta hna ka duh le ka pa na cungah kan i lawm. Cun tuzan cu tuzan cu mah vial a si lai i ka hin ka pa nih a donghnak thla kan campiak lai. Cucun a kan caan kan dihter te ko hna lai. Biahal ding um lo ti. Biahal awk an chia lo hi kanmah lei ngei la ma? Pa Kulpa, Angel pa le Ela pa biahal awk nan ngei la ma? Voi dang ah kan hal ti la. Oh, si te te. Facebook ah mah hi Bible kan cawnmi hi thei kan duh ve tiah tu zing zong ah mi pahnih nih an ka hal i lungmili ministry an si e tiah ka ti. Laipa kutzung he khan an ruah i Laipa kutzung an kawl an hmu lo i ka van chim hna i e kan hmuh cang e tiah an ti. Cucaah cun ṭha tein hei zong hi mi tampi an theih khawh nakhnga ding ca an chim bantuk khan felfai tein share tuah hna u law nan ministry min zong ṭha tein thanh u law midang nih zong nih theih an duh lai. Pathian sinah thla ka cam lai. Hallelujah a nung a thianghlimmi a kan daw biktu Jehovah kan Pathian na ṭha tuk hringhran. Na miphun Israel mi Egypt sal i a tangmi hna luatter awkah Moses na kawh lio ah thil a cangmi hna le na min zong fiang tein Moses sinah na phuan cangmi hna hi tuzing ah na kan theihter ṭhanmi zong hi a sunglawi taktak. Egypt ram ah khuaruahhar hmelchunhnak pahra lakah a hmaisa bik na rak langhtermi ti kha thisen ah na cantermi hna a sullam na kan hngalhter. Zaangfahnak aiawhtu Jesuh nih hmaisa bik ah khuaruahhar a tak a tuahmi cu ti kha mitsur hang ah a canter timi hna hi. Nawlbia le zaangfahnak hi zeitluk in dah ai rak dan? Biakam hlun le biakam thar hi zeitluk in dah ai rak dan timi te hna zong a thar in theihter kan si kan i lawm i na bia ngai a theitu vialte cungah na bia thluachuahnak hi tlung ko seh. Hmailei zong a caan ṭha kan pe rih law na bia hi ṭha tein kan cawn kan theih khawh nakhnga lam kan hruai hram ko. Sunparnak vialte tu nangmah ta si ko seh. Tho ṭhan Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Se kan i lawm tuk. Thaizing ah kan tong ṭhan te hna lai. Mang ṭha u, mang ṭha u. Thaizing ah kan i tong te hna lai mu. Hello, se kan i lawm tuk, kan i lawm tuk.